Gagwapo ka nga talaga. Talaga siya mapatangan. Di din sa. Tama, barbaro nga photographer. Oh, ito na. Naguda ka doon.